esongezelelo yapasa Orlando Pirates seyiphambule Thabiso Lebiso pasi ibhola enhle uThabiso Orlando Pirates ithuba Amnathe wayinyola ku-center line wakhona amakhalima wathi iyo babhemu mzuzu weshumi nesihlanu 15th minute kwi-extra time advantage Orlando Pirates umqeqesho Orlando Pirates xa ubhiyoza uba phakathi kwaba badlali sawubona ngeblazer uba hayi ngumqeqeshi lo ayingomdlali uyayibona imincili ye-Orlando Pirates uyaliva ibala lihlokoma iNew Peter Mokaba Stadium iflags ziphakama kuthiwa benihlelele ntoni amfukeni kuthiwa really kuthenini isiphefumlisa ngophayiphu nje ibhola ibiye yemarumo Gallants yathathwa la bhola nguDion Hoto wapasa kuSipho Mbuli the master chef wayihlaba kakuhlele ibhola umfukeng wayiyeka yahamba le bhola yabuyela kumfukeng ngenqina lasekhohlo yayibeka emnatheni Orlando Pirates akho offside ibikhona i-deflection then get that i-deflection ayikho linqaku likamfukeng high deflection.